Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Fasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga besar DKM Masjid Al-Barokah, keluarga besar masyarakat Perum Permata Pasangrahan. Hakikat izin Allah, wasilah sababiyah, ada proses yang dilewati oleh para panitia sehingga acara ini bisa terlaksana. Apa prosesnya? Proses yang pertama, ada perjuangan para panitia mencari alamat saya, mencari nomor kontak saya supaya bisa hadir malam ini. Alhamdulillah dikabul sama Allah. Ditambah dengan pengorbanan 1,5 tahun daftar lagi, termasuk waiting list ya, sebab kehalanganku corona. Tapi Kak Kiai milu bangkrut goblok corona itu atau aing jadi bangkrut 1 tahun. Coba ya budak ulah cenah luran liwat we asa di TK aing ceramah itu. Coba ngajedog we cicing lagi lah. Percis indung dah tapi mamerkeun seragam Mbak. Tapi indungna pagawean kitu, mulut teh ganti mulut, ganti seragam. Tahun kamari can lunas geus ngeureudit deui. Isi bunda yang geus lunas can baju eta nu dipake. Oh enggak saya geus. Tah jadi pohon nepi ka mana tadi? Tah eta kitu. Seragam. Dari budak saya bolak-balik. Ya. Diam, nah ya udah duduk ya, ulah ngaganggu aing mabatahin nu bapak sia heula ya cicing. Budak ngaganggu bae. Coba cekalan ku indungna coba. Sok pusing aing ceramah lu bolak balik ulah asa di terminal aing. Ieu panitia na pemuda mana coba tolong dibantu nanti.
ulah nepi ka aing nu ngatur ieu teh atuh pan aing ceramah ieu teh. Panitia ngajak domba nyiksa aing jadi macan dahar aing kata lain curhat aing lapar curhat gas bungkus bae disusul dengan pengorbanan. Apa pengorbanannya? Harta, tenaga, pikiran. Jelas harta dikorbankan, ada tenda, ada sound system. Jelas ini bukan milik panitia, ini milik orang lain. Kok dipasang di sini? Kan dibayar pakai harta, pakai duit panitia. Ting lunas ting encan dia. Encan atau kamu aing. Guys, jeruk madinya bunda geus didinya. Ieu mah kosongkeun we. Heueuh aing ceramah sok aya cau, jeruk, aing kumaha ngadaharna aing ceramah. Geus didinya. Geus cukup cai, biasana kopi hitam bunda, kopi hitam. Ya, minuman favorit saya air putih, kopi hitam sama susu. Kalau kopi hitam dari pagi sampai jam 12 malam itu saya minum kopi hitam. Kalau susu jam 12 sampai pagi itu susu yang ujungnya hitam. Maksudnya susu di kopian. Masih ngeres wae pikiran. Harta dikorbankan, tenaga dikorbankan. Bapak-bapak, para pemuda jamaah di sini ikut membantu. Ngeberesin tempat ini supaya nyaman yang hadir, tenaga dikorbankan, betul kan? Ini pot kembang nusa coba ya di dia penuh batur diakut pakai tenaga, tapi kan pakai remote maka dia ente. Tenaga dikorbankan, pikiran dikorbankan, takut nggak jadi ini acara. Sementara baligo bender udah nyebar tiap grup WA, adillah asal baro dipilah. Lebih ke orang pleret, jamaah saya nelpon, Haji sekarang Jatiluhur, ya Cilegong bukan teuing, pohonnya dipilah. Iya nyebar, iya na aya di dia benderna di pleret, rek hadir, atau hadir mah hadir berarti kudu ngontek aing gitu. Emang aing panitia, nah, anu ngontek aing kudu nyubuhan, aing ge parabeun ieu sarua. Pokoknya hadir bae, alhamdulillah. Bawa motor jarang ngabring anak di jalan, tinggal ke mana? Pikiran dikorbankan, takut nggak jadi. Kalau nggak jadi ini kan hajatnya hajat bukan hajat pribadi, ini hajat masyarakat. Kalau muludan rajaban itu hajat masyarakat, cepat kena fitnah. Jangankan kiai nggak datang, telat aja datangnya kiai, udah ribet panitia. Pasti ditanyakan baik ku jamaah. Dan jamaah yang terima beres bae jamaah. Ternyawa sirah panitia mah puyeng mun kiai can datang-datang. Makanya aku disyukuran panitia aing tepat waktu datang. Sing bener merena sih. Ya iya kan saya ngebelain panitia supaya panitia nggak difitnah. Oh asih bubar udah datang, tenang tadi ustad nuhun alhamdulillah bunga Kang Haji geus datang. Mereka bunga kan jadi sedekah. Alhamdulillah. Pikiran berkorban. Semua pengorbanan dibungkus dengan satu bungkusan yang mulia. Apa bungkusannya? Peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bungkusannya memperingati Maulid Nabi. Isinya bungkusan apa? Isinya adalah pengajian, pangaosan. Iya esina iya pengajian. Cangkangna memperingati Maulid Nabi tapi eusina pangaji. Naon pangajian teh asep tina kalimat pangajen. Naon hatina pangajen? Harga. Disebut deui pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hatina pangaos? Harga. Cocok jeung keterangan sehingga jalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis ilmu, kumpul dengan ulama, para kiai, para asatid, dapat ilmu, dapat doa, pulang dari pengajian, insya Allah akan menjadi orang-orang yang punya harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin semangat mantap henteu.
pengajian gigireun imah pura-pura teu nyaho aya nu kitu salaki sia salaki manehna eta nu kitu besok ditanya bang malam nggak hadir pengajian lah di rumah juga kedengeran bukan masalah ngedenger harus ada perjuangan sama pengorbanan. Perjuangannya apa? Rela jalan kaki dari rumah ke majelis taklim. Pengorbanannya apa? Rela meninggalkan semua yang kita senengin di rumah, rela kita tinggalkan, ngebelain dulu kumpul dengan ulama kiai di majelis ilmu. Pulang dari majelis ilmu, dapat ilmu, dapat doa dari para ulama, para kiai guru kita, maka insya Allah kita punya harga di hadapan Allah. Ayo amin. Amin. Dititah baik. Insya Allah perjuangan pengorbanan kita insya Allah jadi amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Semua yang dikorbankan para panitia baik harta, tenaga, pikiran yang diniatkan sedekah, insya Allah jadi umpan. Allah mendatangkan rizki yang gak dikira-kira sama kita nanti. Rizki yang berkah, yang halal. Kenapa? Yakinlah orang rajin sedekah nggak bakalan kurang hartanya. Nabi nggak pernah bohong. Nabi bersabda, "Mana qasa malun min shadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad." Sampai 3 kali Rasul mengulang, harta yang kau sedekahkan di jalan Allah untuk ibadah, untuk syiarnya agama Allah, maka harta kalian tidak berkurang. Justru kata Nabi, maka Allah akan menambah harta kalian. Bahkan sedekah kita jadi umpan untuk mendatangkan rizki yang belum Allah turunkan sama kita. Istanzilur rizki bis sedekah, ay nujulur rizki bis sedekah. Umpanin rizki Allah dengan apa? Dengan sedekah. Karena sedekah kita adalah umpan untuk menurunkan rizki yang Allah akan turunkan kepada kita. Amin. Insyaallah yang dagang, yang karyawan, yang bisnis, yang usaha, mudah-mudahan lebih diberkahkan rezekinya oleh Allah buat bekal ibadah. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus para alim ulama, para kiai, para asatid, benar-benar ini tempat makom mustajab, tempat ijabah doa. Aing minta kopi datang. Komo lamun deket jeung orang Padang hayang aing teh telur. Sugana diijabah ya. Teh telur sing hadir. Ya mau balik kasurupan apa kunaon. Aing teh nyaho teh telur. Ih sorry. Saya gaul dengan orang Padang. Nyaho teh telur. Komo diinumna memesare malam Jumaah. Leuwih ti kuku bima eta. Sudan. Doakan para amil ulama, para kiai, para asatid dipanjangkan umurnya oleh Allah, ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmunya, tambah-tambah milik rezekinya, tambah-tambah istrinya. Ya nggak perlu repot bu, antara ya dan tidak. Ya amin, tidak ngejedok. Itu ini salah ngaprek amin terjadi kunaon. Ini kagok kain lele natina a atau karena minket. Ya bapak-bapak setuju? Setuju. Ibu-ibu setuju? Pasti. Susah amat. Biarin doa yang terakhir, jangan dulu. Daripada saya turun ceramah dicekek nini. Yang penting para ulama, para kiai panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmunya, berkah rezekinya, dikasih turunan yang soleh dan solehah, yang mampu melanjutkan perjuangannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, Pak Lurah beserta jajarannya saya hormati. Kebetulan beliau lagi sakit, mudah-mudahan cepat disembuhkan lagi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ba'da salam wal ihtiram, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam semoga Allah tetap curahkan selama-lamanya ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahnya, kepada keluarganya, kepada para sahabat-sahabatnya, para tabi'in, atba'ut tabi'in, para ulama-ulama salihin, juga para pengikutnya, khusus kita yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzma'nya Nabi Muhammad, kita mendapatkan balasan cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
banner yang terpasang di belakang panggung ceramah saya ini bukan sekedar hiasan dinding panggung, bukan. Kenapa? Gak pakai ini juga gak masalah, mau polos bisa gak masalah. Tapi kenapa panitia nyetak banner segede begini dipasang di belakang ceramah saya? Berarti secara tidak langsung panitia ngasih tahu Asep Mubarok, jangan banyak tanya ya, itu masjidnya, itu perumahannya, itu acaranya geus dicetak ku aing, baca bae ku sia. Gitu. Berarti secara tidak langsung panitia sudah berbuat jasa kepada saya. Jadi saya nggak perlu repot nanya masjidnya apa, kampungnya apa, oh ini ada alamatnya, acaranya apa, oh ini temanya apa, nggak perlu bikin tema, udah disiapin, baca baik siap. Cek panitia kai. Secara tidak langsung. Maaf saya bahasa Sundanya sudah Karawang, kasar, nggak apa-apa ya. Kalau Purwakarta kan agak halus Sundanya, kalau Karawang kasar. Kan baik kuring kasar, kuring makhluk kasar, lain makhluk halus. Berarti makhluk halus di dahlia berarti. Nah, dikarenakan panitia sudah berbuat jasa kepada saya nggak repot nanyain tema, nanyain alamat, maka saya pun harus bijaksana. Jadilah orang yang baik, berbalas jasa kepada orang yang telah berbuat jasa. Sehingga ada ungkapan, orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyeun jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener kan? Bener teh eta? Bener? Atau yang kudu males jasa? Kumaha cara malesna supaya bunga panitia? Oh nggak mubadir saya bikin baligo, ternyata dibaca, seneng panitia. Alhamdulillah. Makanya orang bacain. Dijelaskan rek henteu kumaha kuri. Nu penting aing geus maca. Diawali paling atas dengan nama orang mulia, paling suci, paling mulia, paling banyak jasanya untuk seluruh umat manusia, umat Islam khususnya, yaitu Habibana wa Nabi Janal Gari Muhammad. Di bawah ada kalimat memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW 12 Rabiul Awal 1443 Hijriah 2021 Masehi. Cinta Nabi, cinta Islam sampai mati tanpa tapi. Wow, subhanallah, lain keren, subhanallah. Wow, keren. Wal menang ganjaran ngomong gitu. Tapi lamun wow, subhanallah, jadi pahala tasbihnya. Ganti aya nama, wow, keren. Tai. Keren sih, subhanallah, itu bisa siapa baca tasbih. Wow, camplang. Ini melototan aing. Di sini ada kalimat Jumat 03 Desember tuh 03 berangkapalkeun bieu aing eta 2021 bertempat di Masjid Al Barokah Perum Villa Permata Pasanggrahan RT 22 RW 01 Desa Cilagong Kecamatan Jatiluhur Kabupaten Purwakarta. Berceramah aing. Anya kumaha we bebas macam mah. Bu, ada kalimat yang unik. Unik gimana? Setiap acara tabligh akbar, setiap acara syiar Islam, setiap acara gebiar tabligh akbar pengajian umum, ini kalimat ngikut terus. Kalimat apa? Memperingati. Ya kalimat memperingati mimilu baik. Dina muludan, minuan memperingati Maulid Nabi. Datang bulan Rajab. Datang bulan Rajab memperingati Isra Mi'raj, itu memperingati, ngikut lagi kalimatnya. Datang Muharram. Datang Muharram memperingati naon? Tahun baru Islam. Datang Ramadan peringati puasa.
puasa mah dipigawe lah diperingati. Memperingati nujulul. Astagfirullah itu apa? Wah, kudu asup DKTK ya. Taman kadaluarsa. Memperingati nujulul. Jadi yang unik kalimat memperingati. Ini kalimat memperingati ngikut terus. Makanya jangan bahas kemana-mana. Yang ada di sini aja kita bahas. Ini satu ada kalimat memperingati. Berarti kalimat memperingati satu kalimat yang punya makna spesial. Betul, betul. Apa arti memperingati? Ada 3. Kalimat memperingati punya makna 3. Yang pertama, dari kalimat memperingati ada yang diingat-ingat. 2, dari kalimat memperingati ada yang diingetin. 3, dari kalimat memperingati ada yang masih punya ingatan. Ulah jauh-jauh ieu menu aya lah memperingati. Hiji aya nu diinget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Yang kedua ada yang diingetin. Siapa yang diingetin? Kita yang hadir. Yang ketiga ada yang masih punya ingatan. Siapa? Panitia yang ngadain ini acara. Tandanya panitia masih punya ingatan. Yuk orang bahas hiji. Hiji kalimat memperingati ada yang diingat-ingat. Siapa yang diingat-ingat? Nabi Muhammad. Pertanyaannya, kenapa harus diingat-ingat Nabi? Jawabannya supaya tambah kekuatan iman cinta kita kepada Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita mampu nyontoh menteladani akhlak mulianya Kangjeng Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita diingat-ingat sama Nabi nanti di yaumil mahsyar mendapatkan syafaatul uzmanya Nabi Muhammad. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Ya Allah ya Rabbah. Jadi memperingati yang diingat-ingat adalah Nabi. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya tambah cinta kita kepada Nabi. Betul? Betul gak? Jujur, tanpa cinta, tanpa iman gak bakalan ada di sini kita. Karena iman, karena cinta sama Nabi. Laras ente bu? Dah cek nafsu mah mending di imah ya teh jujur baik. Komong itu balik gawe sore kudu indit kadieu perang dina hate memeh indit di imah antara nafsu jeung cinta. Cek nafsu teh ka mana? Cinta ngajawab muludan. Cek nafsu ulah capek karak belit digawe. Tapi cinta maksa keun bae capek oge bari muludan bari reureuh. Nafsu ngahalangan di si Andin rame sinetron cinta ngajawab sinetron isukan aya deh tapi jeung muludan tahun hareup cantang tu umur aing panggih jeung tahun hareup mengpeng aya nu muludan kene mengpeng aya umur kene tetep malam ayeuna arek muludan. Hebat eta cinta. Nafsu ngahalangan deui bisi hujan cicing di imah. Cinta ngajawab kan bae hujan oge aing boga payung. Teu eleh eta cinta. Nafsu ngahalangan deui jalanna poe gelap. Ih cinta ngajawab sorry baterai geus dicas. Sok ngahalangan naon deui nafsu. Cek nafsu ih lapar. Mending di rumah lapar tinggal ke dapur. Cinta ngajawab keun bae lapar oge sabab kuring ngadenge panitia ngejo. Ya iyalah masa muludan gak masak. Wah nyingsedan aing ayah pasti ayah. Nafsu ngahalangan deui nafsu cek nafsu ulah ngantuk mending tidur di rumah. Cinta ngajawab keun bae ngantuk oge keun bae tunduh oge tetep rek berangkat muludan bari sare. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema nu ngaji tetap mendapatkan pahala. Mantak dalil eta dipapake bae ku si eta. Si eta mah tiap ngaji molor bae.
asal nempot tihang nempot tembok nyedot karena tonggong yang nempel sebab lamun tonggong geus nempel karena tembok atau tihang kesononya enak ngatur strategi nilepkeun hulu tak lamun geus nilep nah hafalan tasrifan mudah dihafal dahdaro yudahdiru dahdiran ngelai kan baik bisa anu geus sare ulah dihudangkeun kan baik ulah diganggu lumayan ubar jempling moal anu sare gogorobokan moal kan baik bahkan kuring resep lamun kuring ceramah nu hadir kabeh sarare berarti kuring balik teu kanyahoan nu penting panitia ulah sare eta nu penting bahaya atuh berkat aing di mana nunda katanya nah bae trauma aing pernah kajadian panitia sare aing balik muludan lengoh teu babawaan ya iyalah datang ke rumah jadi ribut jeung pamajikan da aing teu mawa berkat disangkan aing jalan-jalan ku pamajikan habis jalan-jalan ya bi enak ceramah gak bawa berkat panitianya molor maka tihari tak jadi peringatan daripada aing balik ceramah capek dan tak imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung panitia demi kardus. Terima kasih atas dukungannya, terima kasih. Jadi nu menang teh cinta. Mudah-mudahan cinta kita dibalas, amin. Dibalas dengan syafaatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang, seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Ya iyalah, bukan hanya sekedar I love you, tapi harus ada tanggapan you love me. Hasilnya ya milu milu baik. Mudah-mudahan kayak orang memilu di belakang Nabi, amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Yang kedua dari peringatan apa? Dari memperingati ada yang diingetin. Siapa yang diingetin? Kita yang hadir. Kenapa harus diingetin kita? Sebab kita merasa suka jadi orang pelupa. Betul nggak? Betul nggak? Di sini kan bukan sekali ini saja muludan, betul? Sebelum corona ada muludan di sini. Banyak muludan. Sering muludan. Maaf, sebelum corona, Kiai Ibu Balik yang diundang ceramah di sini. Tolong, Ibu Bapak jawab. Apa yang dibahas? Muludan sebelum corona di sini. Apa yang dibahas? Lupa. Gitu baik guys. Tekudu ngahuleng lila kos lu heueuh bae apal. Naon nu dibahas ku Kiai baheula naon? Poho. Makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari. Itu simpel jeung aing mah geus. Daripada nungguan ngahuleng kos lu heueuh. Poho. Makanya lumayan kan boga dalil goler. Bisa jelema nanya di jalan, Bu mau kemana? Muludan. Masih seneng muludan? Seneng lah. Naon dalilna? Poho. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enak. Ya iya. Sama orang yang nggak seneng jangan banyak dalil, betul nggak? Prinsip kita gini aja. Anda seneng muludan syukur, nggak seneng diam. Tolong mampu saling menghargai perbedaan, betul? Yang kita kedepankan ukhuwah Islamiyahnya itu yang kita bela. Ngomongan Sabir yang muludan awet diri itu napa Haji Aisyah ira hati itu nggak ulang begitu kan maksudnya naon Pak Haji Aisyah maksudnya naon tadi yang muludan awet diri itu napa Haji enak yang nanya si anak ira hati itu panggil jeung sasa di ditu mawa naon si hati ditu iraha si areka ditu deui mungkin liur kata jelema di kitu kan kok Pak Haji jadi gitu bagaimana sia gitu atau lamun embung di gitu-gitu ya ulah gitu tah gitu makanya orang dia ulah ih menik gitu. Oke silakan anda nggak seneng yang penting kita saling menghargai. Pak Haji mau kemana? Meludan.
Ada enggak Pak Haji, saya waktu kuliah nggak diajarin muludan. Nggak apa-apa. Ada yang mau kemana? Saya mau tadarus aja Pak Haji, di rumah baca Quran. Bagus deh, ada yang tadarus baca Quran, jadi berkah di kampung kita. Aduh terima kasih Pak Haji, saya didoain. Pak Haji juga yang mau muludan didoain Pak Haji, mudah-mudahan dapat ilmu yang bermanfaat. Amin deh, doa Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam kalau begitu, mampu saling menghargai perbedaan. Cuma beda hujah, cuma beda dalil, beda sanad, beda riwayat, sampai saling menghujat. Sementara orang-orang di luar Islam sudah siap mengepung umat Islam di Indonesia. Mereka bertekad ingin menghancurkan Islam yang mayoritas di dunia yang ada di Indonesia dengan berbagai macam cara. Di antaranya apa? Virus yang sangat berbahaya bagi umat Islam. Apa itu? Tafarruq bainal ummah. Mereka berusaha di Indonesia ingin memecah belahkan umat Islam. Kitanya nggak sadar, dengan partai kita jadi memusuhan, betul nggak? Dengan ormas kita jadi ribut. Orang kafir tepuk tangan di dunia. Nah, Islam nggak perlu dibom, Islam di Indonesia nggak perlu ditembakin, udah adu domba aja udah. Mereka wasitnya tepuk tangan, kita nggak sadar diadu domba. Udahlah, silakan beda pendapat, tapi yuk saling menghargai perbedaan supaya kita damai, tetap silaturahmi dijaga, betul? Betul nggak? Insya Allah, ini yang kita harapkan. Islam tetap bersatu. Meskipun mayoritas di Indonesia Islam terbanyak di dunia, kalau nggak mampu bersatu nggak bakal jadi kekuatan. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Ini virus yang berbahaya. Tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat. Ustadz sama ustadz aja ribut gara-gara beda kaos, gara-gara beda sepanduk. Yang bingung jamaah kan, aing kudu ngaji ka mana tuh? Ngaji ka dia, ustadz itu molototan. Ngaji ka dia itu ngabege. Jeung jamaah ieu kan eureun bae lah. Ustadz jadi nganggur di majelis, mematahan karpet tuh di majelis. Ayo sih, guys, ngahiji silaturahmi dijaga, insya. Makanya insya Allah jamaah Al Barokah mampu jadi teladan bagi masyarakat yang lainnya dalam persatuan dan kesatuan, mampu saling menghargai perbedaan. Amin ya Allah ya Rabbal. Makna memperingati apalagi ada yang masih punya ingatan. Siapa? Para panitia yang ada ini acara, tandanya panitia masih punya ingatan. Ingat sama siapa? Ingat sama jasa-jasa besar Nabi Muhammad. Maaf, yang kita peringati sekarang bukan kelahiran beliau saja, sekaligus kita memperingati apa yang telah dilahirkan oleh beliau Rasulullah. Perjuangannya sampai rela beliau bercucuran darah dari dahi, giginya rontok, puluhan kali perang beliau memimpin paling depan. Untuk apa? Supaya Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia. Hakikat Allah yang nurunin agama yang diridhoinya Islam namanya, tapi wasilah sababiyah ada jasa-jasa besar dari perjuangan Nabi Muhammad. Jadi yang kita peringati adalah satu-satunya orang yang paling besar jasanya buat kita. Wajarlah setahun sekali kita ingat-ingat kelahirannya, kita ingat-ingat Isra Mi'rajnya, karena yang kita peringati orang yang paling besar jasanya buat kita. Jujur Bu, Pak, ngandelin kemuliaan kita di hadapan Allah, ngandelin sholat kita. Maaf, apa sholat kita bisa jadi andalan? Kita bisa mulia di hadapan Allah nanti. Introspeksi diri. Si Asep Mubarok sadar diri, mawas diri. Kualitas sholat si Asep Mubarok boro-boro sampai khusyuk, tumaninah aja belum bisa. Gak tahu kalau bapak-bapak pasti udah pada khusyuk di sini. Saking khusyuknya lupa rokaat berapa sekarang. Lain khusyuk gak huleng siapa. Betul gak Pak? Ukur kemuliaan kita di hadapan Allah pakai sholat kita masih jauh. Kualitas sholat kita belum ada apa-apanya. Betul? Belum pernah kita ngerasain sholat nangis di masjid ini, belum Pak. Paling Pak Haji yang umroh, yang haji di Madinah, di Mekah, baru nangis tuh. Nah udah wae. Bener diijabah teh telur. Bil kabul. Musuhai itu si udah Sony itu. Nge Sony kan Indonesia ngambil deh Sony. Sony nonton di dapurna.
ngadenge meureun. Mana jelema na? Oh balik. Teuing pohon dari mana tadi? Tah eta kitu. Bu. Paling yang pernah umroh, pernah haji, pernah ngerasain nangis sholat, betul gak? Ada yang pernah umroh ada? Yang pernah haji ada? Nangis kan di Mekah? Jangankan dulu melihat Ka'bahnya, baru lihat Masjidil Haramnya aja di luar udah pada nangis. Apalagi yang barusan ke sono baru tahu. Saya sering ngebimbing umroh tiap tahun, cuma 2 tahun ini libur gara-gara si goblok corona. Sebel aja saya tata ih. Mun panggil jeung saya tadi cekek yang ditaruh tas eta. Amit saya tata. Ya iyalah. Cukup di rumah saja, cukup di rumah saja. Ngeunah ngebaracot nama di luhur. Manehna ngomong cukup di rumah saja, yang gajinya gede, duitnya loba. Hayang nyatu teu kudu masak, we nama nelpon restoran, dikirim nu asak. Ari urang mah nu dihandap rakyat di rumah saja, rek ngahakan naon. Bener teu? Sok aya keprokola kagok kayak ngomong. Asa demo atuh ieu teh. Kita mah yang di kampung makan apa kalau nggak ikhtiar? Kan ada bansos sapoe GBA. Atuh sarua kiai ge kababawa. Jadwal rajaban buludan bakal tahun kamari aing kabeh. Teu diizinan aing ngahuleng di imah. Ra kok ngegelan bedu jeung kokol. Pusing jabauh nu ngagaji aing mah eueuh. Ngadon ngahuleng. Ya Allah ya Rabbana. Nu sapoe deui ka acara tring punten teu janten. Coret. Isukna kering deui nah punten deui wae moal salah. Diangkat punten Pak Haji teu jadinya nya tong loba omong pareuman coret. Ngahuleng. Ngarep-ngarep nu pae hesek kamari. Basugan muludan rajaban eueuh aya tahlilan atuh. Aya nu pae ulah ditahlilkeun mengundang kerumunan lapur deui wae. Nasib aing tahun kamari aduh. Tungkan Siti. Gara-gara siana tadi lewat wae ngorai koneng lah. Atuh dukun jadi telaku kabeh gara-gara saya. Gak cicing momen cicing sia. Ya Allah ya Rabbana, diuji bener-bener ya tadi diuji. Tapi alhamdulillah Indonesia sekarang termasuk 5 terbesar di dunia yang mampu menanggulangi corona. Alhamdulillah. Emang aya ikhtiar tipe pemerintah betul dilaksanakan, dijalankan bisa mengurangi. Di antaranya aya 3M. Saya juga punya teman petugas di COVID-19. Pasti tiap malam, tiap siang nge-WA, nge-SMS. Yai, sekarang di mana ceramah? Purwakarta. Meskipun kita udah aman, sekarang ada corona baru, kelahiran Afrika. Kata corona hidung. Ayo corona nu kamari masih sipit. Nah, di Cina, di Jepang, ngolok hidung. Di Afrika eta. Tetap kita waspada, Kiai. 3M tetap dijaga. Apa, Bang? Iya, mencuci tangan. Oh, ya udahlah, tadi saya makan udah. Ya, habis makan cuci tangan. Jaga jarak, Kiai. Ya iyalah, saya ceramah jaga jarak terus. Saya gak pernah ceramah di punggung ini. Atuan seberapa meter ya jauh. Masker, Kiai. Ya iyalah, di jalan mah dipakai baik. Daya operasi deui ya, PPKM deui ya, enak deui. Siapkan masker, pakai di jalan. Ceramah mah teu dipake, engkau gok ngomong. Khusus aing masker namanya nyeun pamajikan. Istri saya setia banget, kata istri saya, Bebe jangan beli masker di mall. Umi udah bikinkan tuh masker, coba dicoba. Adem banget, enak, ngepas. Nah tuh kutangnya digunting sampai langsung ngokop.
Karena aing make masker eta hayang geura balik bayangin. Bapak-bapak balik muludan nyarian ka di imahnya. BH pamajikan gunting sebelah. Ngan syarat ulah dicuci 3 bulan. Geura sok leuwih di corona eta virusnya. Itu kan sekedar jalan ikhtiar, hakikat Allah yang nentuin semua, betul gak? Justru dengan perayaan Maulid Nabi, mengagukan Nabi, ini juga ikhtiar, jadi obat buat kita. Insya Allah, Allah tidak menurunkan adab, tidak menurunkan musibah, bahkan menyelamatkan kita dari balahi, dari wabah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadan ya Allah wa iyyakum ajma'in. Kalau diukur dengan sholat kita masih jauh, betul. Kualitas sholat kita belum ada apa-apanya. Bukan kita suudon nama Allah, bukan. Cuma kita tahu diri, sadar diri. Baru nyampe khusyuk, tumanina aja belum bisa kita. Tapi mudah-mudahan Allah ampuni segala kehilapan, kekurangan sholat-sholat kita. Paling merasakan nangis ketika sholat di Mekah, di Madinah, yang pernah umroh, pernah haji, pernah merasakan tuh sholatnya nangis. Apalagi yang baru pertama ke sana, masya Allah, kalau saya pimpin umroh, jemaah saya kumpulin di depan halaman Masjidil Haram. Menjelang maghrib saya kumpulin dulu, takut ada ketinggalan jemaah. Ning kongkong di samping saya aki-aki, mewek terus. Saya kira wiridan, ternyata mewek. Kenapa kong? Banyak dosa. Saya juga sama, ya paling banyak saya dosa. Ya apa? Masjid Haram yang mana? Iya harap. Disangka hotel. Ini Masjid Haram. Mungkin kenceng. Hanya kali bejaan ah. Jadi karimuhkeun aing. Nah, siap-siap ke masjid. Bisik teka bagian tepat. Urang sholat di jero bisa netep Ka'bah heula. Ka'bahna di mana? Di jero aya nu batatanya. Asa mungkin paud aing. Sunat talbiyah ayo. Labbaik Allahumma labbaik sambil nangis talbiyah. Begitu masuk masjid adzan maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan di haram nih, aki-aki langsung berhenti nangis. Saya kaget. Kenapa kong? RCTI. Biasa dengar dia di rumah, di TV. Ini Mekah asli. RCTI juga dapat ngerekam dari sini, kong. Untung itu nggak jawab oke. Qomat Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Mulai imam kedengaran di depan suaranya. Staw wa tadilu saw sufufakum, luruskan saf, luruskan. Adem tuh hati dengar suara imam. Allahu akbar. Bilal ngikutin dari belakangnya. Allahu akbar. Ngedadak lupa sama ongkos 30 juta. Seneng denger suara kiroat imam. Makanya di sini agama juga ada seni. Agama tanpa seni sepi. Coba adzan ngimamin nggak pakai seni kiroat, lurus aja tuh adzan. Enak kagak? Malah yang adzan dikepung sama masyarakat. Subuh preman adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, orang ke masjid bukan bawa sarung, bawa golok. Jelma ngadadak edan wayaki. Gara-gara adzan teu make seni.
kan adan pakai seni enak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada Mekah, Madinah, Timur Tengah enak banget adan. Ada lagi yang qiraat adan begini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sadang ngaliwat ada yang gitu aja nuki Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masjid Agung Purwakarta ada nuki Allahu Akbar, Al-Barokah. Asa ngerahan pemajikan nama lototan berarti nusok adan subuh itu salakina ya kayak nu ngarora na kamaran area dan wae ngandelkeun subuh teh ngandelkeun metik we metik tanpa gigi. Halo ya Allah, anak mudanya tampil dong, siapin dari sekarang, betul nggak? Ibu-ibu sholat isya lain karena adzan isya, maaf. Ibu-ibu sholat isya karena iklan. Ayo saya jujur ngaku sih Mumun. Tapi nunung Luis. Sholat isya lain karena adzan isya, karena iklan. Anak nes ngabejaan, mah isya tahu isya lama waktunya. Tanggung rame-ramenya si Andin nanti kalau iklan kalau begitu iklan masuk kamar anaknya jadi komando di ruangan tamu di depan TV iklannya banyak tenang asal dibejaan iklan loba nyantai sholat geus meunang 3 rakaat anakna ngaguak ka depan TV mulai Allahu Akbar Allah Assalamualaikum kuat celeng loncat anak katindihan remote direbut takolkeun ka hulu budak ka baru da ku budakna dipindahkeun ka supir pindah-pindah ya panca aing raramena salat hancur wiridan lapur hulu budak genjur pagawean saya tak indung ya Allah belum pernah merasakan khusyuk apalagi kalau kita sholat diganggu sama lubang yang di bawah. Maaf pernah pasti ada yang ngalamin ketika sholat berjamaah nahan hitut. Ayo sih bagaimana ekspresi orang sholat nahan hitut nah gerbek gawatnya geuning asepnya pakai ngalaman udah kora sholat makmum imam isya aki-aki lambat geus 3 rakaat hayang hitut nyedek dibatalkeunnya sarokaat deui teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang ambek-ambekan teu budak kora di tukang goblok imam lambat-lambat teuing aing teu kuat hayang hitut atuh imam teh nya hos yarek hitut imam mah tenang bae di hareup ditahan eta hitut mending gerbek deui jago eta budak orang nahan hitut keur salat kedepruk ruku nyingsol bujurna dasieun ngabeledak mereka sujud makin nonggeng ngilep bujurna bertahan nyaah ieu nyaah nepi ka diuk tahiyat gerbek deui imam di hareup assalam ai jeger nembak astagfirullahaladzim ngaruksak eta budak ai salat tadi awali ku takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitung atuh tahan we salam heula assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah lompat ke belakang deket beduk jeger tembak hancur jauh can bisa ngalaman nepi ka khusyuk bener lamun lain gara-gara sholat asep kurang mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen mungkin gara-gara haji umroh asep
punten Bu Haji, Bu Haji, Pak Haji, lamun jadi ukuran haji umroh orang jadi mulia di hadapan Allah, sadar diri orang nunggus haji nunggus umroh, kualitas haji umroh orang jauh kene, balik di Mekah karak menang kopiah bodas, balik di Mekah ibu karak menang abaya, menang meli di Hilton, di Madinah, di Mekah, ngalaman cerita sholat ke di Mekah bae di ditu, dah hareupeun aya Ka'bah, eta haji balik di Mekah datang ke pasanggrahan ka dieu, sholat nang teu ceurik deui. Pertanyaannya, kemana air matamu, Ji? Geus beak di Mekah. Baca sholawat ka Nabi, masuk dari babus salam, masuk ke Raudhah, pengen ziarah ke Rasulullah, cuma ngucapin assalamu alaika ya Rasulullah, udah nggak kebendung, nggak ketahan air mata banjir saking malunya sama Rasulullah SAW. Haji balik di Madinah, datang ke Perum ka dia nu umroh, baca sholawat di dia, henteu nangis deh. Kemana air matamu, Ji? Sebeak di Madinah. Makanya mudah-mudahan sing bisa kadar itu deh. Khusus nu teu ajannya, nu teu ajan sing geura nasib. Eta nu mahal mah nasibna. Mantap ulah putus asa tina rahmatna Allah. Dah urang di mana bisa umroh bisa haji duit ieu teu boga usaha gentel. Yang punya Mekah Madinah Allah bukan travel. Yang punya Mekah Madinah Allah bukan Raja Salman. Yang punya Mekah Madinah Allah bukan Menteri Agama. Banyak orang yang serba kekurangan, kalau nasibnya udah datang dari Allah, siapa yang bisa menghalangi ketentuan Allah? Wala radda lima qadaita. Nggak bakalan ada yang mampu menghalangi ketentuan Allah. Kalau Allah udah nasibkan hambanya, nasib tahun sekian, siapa yang bisa menghalang-halangi? Banyak udah bisa nasib. Tetangga saya, Ustaz, gak punya penghasilan, bisa haji, diberangkatkan sama pengusaha di Pupuk Kujang Cikampek. Lagi nongkrong depan rumahnya, dari bambu ke rumah, punya pengajian anak-anak ikro, pada maghrib sampai isya. Ada pengusaha Kujang datang, Ustaz, ada KTP gak? Ada, buat apa Pak? Temenin saya ya, 2017 saya hajian, kebetulan saya perlu pembimbing, Ustadz aja yang ngebimbing keluarga saya, Ustadz berangkat haji sama saya. Kaget tuh Ustadz, boro-boro mikirkan ongkos haji, kayak ngerokok gitu bisa, udah santri na perlit, kolotna gitu, pelit gitu. Di itu mah korep, kolot santri ka Ustadz korep di itu mah, ayo di dia, putih dia mimitina, menah wasiat tengaku. Dia bakia ina ahli hisab. Kiai isuk tiris hayang ngarokok, mereka belum curug kata Kiai. Sakti Kiai. Ya Allah, kaget. Nah sekarang udah jadi haji, Allah yang punya. Kalau yang punya sudah menghendaki, siapa yang bisa menghalangi? Betul. Makanya kalau kita belum punya uang buat ongkos, buat bekal haji, umroh, duluin daftar sama Allah, gratis daftarnya. Kapan? Tiap ba'da sholat. Selipkan di doa kita tiap ba'da sholat, ya Allah, dengan bahasa kita gak apa-apa, nasibkan kami dengan keluarga bisa merasakan nikmatnya sujud di depan Ka'bahmu ya Allah. Nasibkan kami dengan keluarga bisa merasakan nikmatnya baca sholawat di depan makom Rasulmu ya Allah. Kau yang punya Mekah Madinah, mudahkan nasib dan rezekinya buat kami. Allah seneng dimintai sama hambanya, Allah gak pernah bosen dimintai sama hambanya. Cuma sebaliknya kita yang bosan minta. Kalau ditanya butuh gak sama Allah, butuh. Boro-boro doa istighfar gitu dibaca beres sholat. Assalamualaikum, lain karena tasbih, karena remote, karena HP. Bener tuh? Ditanya butuh Allah, butuh. Ini barang pentang gitu. Namun bener butuh ku Allah, rajin barang pentak. Allah nggak pernah bosan di mentak orang. Kan orang sok bosan mentak. Wirid mah wirid, tiap kiai didatangan di petaan amalan, dibaca mah henteu. Si galoler di natas ka wiridan. Ngarengkol nunggu antas. Anu nyalapena dompet aya ta wiridan ti kiai. Teu dibaca-baca, teu dibuka-buka, tapi ka leungit hurufna ge. Lecak. Sakalina butuh rek dibaca, salah maca, dah hurufna leungit. Kuduna mah rojak tanah, mah rojok calana. Calana sia rojok.
minta ka Gusti, daftar ka Gusti, komo daftarna tengah malam, orang lain lagi tidur nyanyi, kita curhat sama Allah. Wudu, ambil sajadah, amparkan, sholat tobat, adalah 2 rakaat, sholat hajat, minta sama Allah, ya Allah, mudahkan rizki buat kami, bisa ibadah haji, bisa umroh, bisa ziarah ke Rasulmu, ya Allah. Kau yang punya Mekah Madinah, Allah senang. Apalagi mintanya sambil nangis. Kata Imam Ghazali, kalau yang minta sama Allah sambil nangis, katanya cepat proses diijabahnya. Nah, orang mah tuh bisa cerik tuh dah. Tengah penting, ngadu ama ngaduan, mewek henteu. Bahwa ni kunggeus teu asa teh urang loba ting panyakit. Tak ulah nyalakeun wirid, lamun ngadoa teu diijabah. Naon sababna? Aya runtah sampah di hati kita menghalangi jadi ijabah doa. Nangis teu bisa. Geus cenah kudu ceurik atuh kumaha ceurikna, hudangkeun budak. Yang hudang pohon cuma cek saya bebarok ngaduan tengah penting kudu ceri itu bisa carana kumah buka pantok kamar nyelapkan jempolnya indung suku karena pantau ya nyelap bantingkan pantau jang siap mah mulai jang goplu oh digencet delapan atas suku pantau. Ya Allah, cek malaikat aing moal kejebak. Siapa cerik lain ingat karena dosa lain, suku bareuh digencet pantok. Ya Allah, ya Rabbana, belajar nangis ketika meminta sama Allah. Kata Imam Ghazali, cepat proses untuk diijabah. Ketika hamba Allah meminta kepada Allah, nangis, netesin air mata. Haji umroh can jadi ukuran. Jauh kene, mudah-mudahan we nu geus haji umroh loba kakurangan nasib dihampura ku Allah, amin. Lain suudon ka Allah lain dan urangna tahu diri. Kalau bukan gara salat, gara-gara haji umroh, mungkin gara-gara puasa Ramadan kita jadi mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Mangga tafakuran. Puasa Ramadan urang boro-boro nyampe khusus, nyampe predikat puasa khusus aja belum bisa. Kalau kita puasa Ramadan baru pangkat puasa umum. Apa puasa umum? Baru mampu nahan lapar haus doang. Mata mah ikut puasa, bibir nggak ikut puasa. Aya aturan ngabuburit tuan maghrib ngagosipkeun tatangga bae. Ece isukan mah di dieu ngabuburitna teu karasa maghrib. Ongkos ceritana can beres. Cerita naon biasa, tetangga sebelah. Ya Allah. Hancur, guys. Jadilah mulai gara-gara sholat, kalau bukan gara-gara haji umroh, kalau bukan gara-gara puasa Ramadan, kita umat Islam mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Gara-gara apa? Jawabannya cuma satu, gara-gara ada cintanya Nabi Muhammad. Nih, gara-gara ada cinta orang ini sama umatnya, sehingga umatnya jadi mulia. Kalau nggak ada cintanya Rasulullah Nabi Muhammad SAW, manusia paling mulia, paling sempurna. Mau ngandelin apa? Kita pengen mulia di hadapan Allah, betul gak? Maka yang kita harapin dari peringatan Maulid Nabi, gak ada lagi pengen dapat pengakuan dari Rasulullah nanti di yaumil mahsyar, dapat syafaatnya Nabi Muhammad. Ketika orang-orang berkumpul di yaumil mahsyar nanti, tergantung amal-amalannya. Yang merasakan kepanasan sampai keringat nutupin wajahnya, ada yang ada yang sepinggang, ada yang sebahu, itu keringat orang nanti di yaumil mahsyar. Pada lari semua orang minta tolong, minta syafaat. Pertama yang didatangin siapa? Nabi Adam. Kata Nabi Adam, ada apa di sini? Orang-orang, ada apa? Nabi Adam meminta syafaat. Bagaimana kata Nabi Adam? Maaf, aku tidak bisa memberikan syafaat. Kenapa? Kau Nabi, kau Rasulnya Allah. Maaf, aku tidak bisa memberikan syafaat karena aku malu sama Allah. Malu kenapa Nabi Adam? Aku malu sama Allah. Malu kenapa? Aku pernah berbuat dosa. Aku pernah berbuat kekhilafan, sehingga aku diturunkan dari surga ke dunia, dipisahkan aku dengan istriku Siti Hawa. Tobat aku pada Allah, sujud sampai 100 tahun. Sujudnya Nabi Adam 100 tahun. Ketika Nabi Adam diturunkan dari surga ke dunia,
dipisah dengan istrinya Hawa. Hawa diturunkan di Jeddah, Nabi Adam diturunkan di But. Dulu But, sekarang India. Sujud Nabi Adam di atas batu yang menghampar luas, nangis. Gak berhenti sambil sujud Nabi Adam sambil membaca doa istighfar yang dibaca oleh Nabi Adam. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca selama berapa tahun, membaca Rabbana dhalamna sambil sujud sambil nangis selama 100 tahun. Lama-lama Nabi Adam penasaran, doa istighfar dibaca terus tapi belum ada jawaban dari Allah. Bangun Nabi Adam dari sujudnya, melek matanya terbuka, begitu melihat ke atas kaget. Ada nama begitu indah bercahaya dibaca oleh Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, gak sembarangan makhluk yang bernama Muhammad ada di samping namamu. Berarti Muhammad makhluk engkau yang paling mulia. Siapa itu Muhammad ya Allah? Allah jawab, ya Adam, ismun min asma'i auladik. Adam, ini Muhammad calon nama putra turunanmu. Manusia ya Allah, iya, mulia banget, belum digelar ke dunia, nama yang udah disiapin. Allah jelasin, Adam, Muhammad adalah manusia satu-satunya yang paling aku cintai. Maka Allah nyuruh Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam, mintalah kepadaku dengan haknya Muhammad, maka aku ampunkan kehilafanmu. Karena kalau aku tidak menciptakan Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan kamu. Secara tidak langsung, inilah asal muasal adanya perintah tawassul. Ini sejarahnya tawassul. Allah yang nyuruh tawassul, Nabi Adam yang pertama kali tawassul. Bagaimana kata Nabi Adam? Ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfirli hadzal walid. Ya Allah, aku tawassul perantara putra turunanku yang bernama Muhammad, ampunkan aku bapaknya. Maka Allah terima tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir mengatakan bahwa tobat Nabi Adam diterima gara-gara menyebut dan bertawassul menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Itulah asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan ayat oleh Allah. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bimuradih. Allah menerima tobat Nabi Adam setelah bertawassul menyebut-nyebut nama Nabi Muhammad. Makanya jawaban Nabi Adam, aku malu sama Allah, gak bisa ngasih syafaat kepada kalian karena aku pernah berbuat dosa. Coba datengin tuh Nabi Nuh. Semua manusia lari ke depan Nabi Nuh. Kata Nabi Nuh, ada apa ini? Ada apa? Mau minta syafaat Nabi Nuh, kau adalah Nabi Allah, Rasul Allah yang mulia. Bagaimana kata Nabi Nuh? Maaf, aku tidak bisa memberikan syafaat karena aku malu sama Allah. Alasannya malu. Emang kenapa Nabi Nuh? Aku malu sama Allah. Dikasih umur ratusan tahun hidup di dunia. Mungkin dia taraweh mah di dia mah khusyuk di dia mahnya. Di perumahan biasa khusyuk wae. Namun di lembur-lembur luar perumahan, wah, esen nunaikan khusyuk. Sekali imam na aki-aki taraweh digotong, karak sarokat digotong, budak ngoras sabtu na beduk. Aki-aki geblek yang diperkosa. Diganti imam taraweh naku Ustad Valentino Rossi. Bilal nate si Mark Marquez, pembalap kabeh eta. Waduh, eak-eakan taraweh nage siga nu lalajo konser. Jangan ala Muhammad, malaikat ya jelema sholawat apa ngepung bangsa batur sallu alaih atau imam asa dirojok bujur aja gitu, imam mah grebeg tepungnya itu asa digerah-gerah. Allahu Akbar,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cek malaikat nu tarawih darah tinggi kabeh. Penyakitna aku nu tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budu wa la antum 'abduna ma'bud wa la ana 'abadtu ma antum 'abduna ma'bud lakum dinukum waliyadin. Allah. Amin Allah. Allah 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 Akbar. Ini tukang ngos-ngosan ini rek nangtung teu kadugaeun kieu we cek babaturanna sarokaat deui ngetem we teu kuat ngetem tarawih ngetem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Oh, dari imam atau tong batur siaga capek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eta gas bener. Reli bener-bener. Tapi aneh imam nu kitu nu laku. Kan resiko na bubar taraweh 15 aki-aki ararutah. Nu 5 aki-aki nilep sirahna. Nyungsep eta tina ruku kana sujud nyungsep. Balik taraweh di gua rotoh. Ditanya di jalan, "Bang, balik taraweh di gotong, mabok taraweh." Oh, taraweh mabok bah, taraweh mabok ayeuna mah imamna dioplos. Kacau, atuh balik muludan teh. Salat atuh jadi khusyuk, kirang bara jadi khusyuk tumanina atuh. Hasil muludan kudu aya tapak. Insyaallah. Amin. Diukur ku salat ku puasa masih jauh, ternyata nu jadi mulyana urang umat Islam gara-gara aya cinta na Kangjeng Nabi Muhammad. Nya ulah di akhirat ke di dunia na kene. Urang can amprok can digelar ka dunia, Nabi keur hirup kene. Masya Allah, sok ngagero-gero wae urang umatna Nabi eta. Saking ku cintana Nabi, lamun duduk di majelis Nabi sendirian pasti nangis. Sahabat ngedeketin dari belakang, ternyata kedengeran sama para sahabat. Rasul mengucapkan Allahumma ummati ummati Allahumma ummati ummati. Ya Allah umatku, ya Allah umatku, ya Allah umatku. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, yang dimaksud kau siapa? Umat yang mana? Alas nafi umatika ya Rasulullah, apa kami bukan umatmu ya Rasulullah? Rasul balik ke belakang melihat para sahabat, la bal antum ashabi, lain anjen makabe sahabat-sahabat kaulah. Rasul kalau manjain sahabat begitu, yang jelas dapat jaminan bakal jadi tetangganya Rasulullah atau para sahabat di surganya Allah. Sahabat makin penasaran, lantas yang kau maksud ummati ummati umat yang mana? Betapa bahagianya orang itu sampai kau rindukan, justru kau nangis merindukan orang-orang itu. Siapa orang-orang mulia itu ya Rasulullah? Dari golongan umatmu itu siapa? Rasul jawab, qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Satu kaum nanti yang akan datang terakhir setelah aku tiada. Mereka tidak pernah melihat wajahku, mereka tidak pernah mendengar suaraku, mereka tidak pernah bertemu dengan aku, tapi mereka beriman dan mencintai aku. Kita yang dimaksud oleh Rasulullah SAW. Kita belum pernah bertemu Rasulullah, betul? Belum pernah melihat wajah Rasulullah, belum pernah mendengar suara Rasulullah, tapi kita beriman dan mencintai Nabi Muhammad. Inilah hebatnya kita, mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain karena ada cintanya Nabi Muhammad. Bahkan saking hebatnya lagi dalam satu riwayat, yang mana dalam tulisan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ini Imam Muslim itu terkenal perawi hadis, periwayat hadis, penulis hadis yang handal, soheh semuanya.
ulama-ulama dunia mengakui tulisan hadis Imam Muslim adalah sahih. Bagaimana kata-kata Imam Muslim? Kata Imam Muslim begini, aku dengar dari guruku. Siapa gurunya Imam Muslim? Yunus bin Abdul A'la As-Sadasi. Syekh Yunus juga dengar dari gurunya. Siapa? Ibnu Wahab. Ibnu Wahab juga cerita, aku dengar juga dari guruku, kata Ibnu Wahab. Siapa? Amr bin Haris. Amr bin Haris juga pernah cerita, aku dengar dari guruku juga. Siapa? Said Bakar As-Saudah. Said Bakar As-Saudah cerita juga, aku dengar dari guruku lagi. Siapa? Syekh Abdurrahman bin Jubair. Abdurrahman bin Jubair juga cerita, aku dengar dari guruku lagi. Siapa? Amr bin As radhiyallahu anhum. Amr bin As cerita, aku dengar langsung dari Nabi Muhammad. Nanti Jibril, aku mau tanya apa? Fakaifa bi ummati? Sekarang aku tanya Jibril, bagaimana untuk umatku? Rasul nanyain buat kita, tehawak, terserakah, sampai Rasul melupakan ribuan istana surga, masih nangis, gak senyum. Kenapa? Karena dalam pikiran dan hati Rasulullah ada umatnya yang ditanyain sama Jibril, kumaha jang umat kaulah. Jibril itu bisa jawab, mayunai ka Allah. Jawaban ya Allah, inna sanurulika fi ummatika wala nasu. Maka Jibril datang lagi menghadap Allah. Ada apa lagi Jibril? Aku nyampaikan berita dari Allah. Apa beritanya? Allah ridho kepadamu ya Muhammad. Allah meridhoi apa yang kau ridhoi, dan Allah tidak akan melupakan umatmu. Ketika kita disebut tidak dilupakan oleh Allah, maka Rasul berhenti nangis, langsung bicara sama Jibril, ya malaikat Rabbi, idan wallah la Allah wa wahidun min ummati finnar. Jibril, demi Allah aku nggak rela kalau ada satu saja umatku masuk neraka. Aku nggak rela. Ini belanya Rasulullah sama kita, cintanya begitu hebat. Subhanallah. Mudah-mudahan jadi saksi malam ini. Ada rasa cinta mahabbah kita sampai rela duduk berjam-jam, gerah gak dirasa, lapar pun gak dirasa, demi cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bisa diundang oleh Rasulullah, nanti dipanggil. Amin. Pernah sahabat nanya, ya Rasulullah, dari golongan umatmu yang pantas mendapatkan syafaatmu nanti siapa sih prioritasnya Rasulullah? Kata Rasul, pernah ngasih tahu, yang pertama umatku yang paling kurindukan, bibir umatku yang senang dibasahi dengan istighfar dan sholawat. Cita bawa Bali di imah teh ulanya terus andin wae teh pareul nanti maghrib nepi ka isya bibirna pake dikir bae ayeuna sampai nungguin sholat isya istighfar bareng baca sholat. Iya kan, kalau orang-orang tua kita dulu begitu. TV belum banyak, sekampung paling satu yang punya TV hidung bodas deh. Sakelinah yang berwarna beli kaca na tempel ke di hari. Hejo biru beureum geuneuh ka handap mapai. Artis nyengir dinu koneng-koneng untuna baheula mah kitu. Setrumna lain listrik ieu lain aki nu dicas teh aki segi 4. Beak setrumna peot gambarna teh. Paling nonton seminggu sekali ke rumah tetangga. Tiap malam minggu da aya aneka karya Sapari. Filmna teh jauh rintintin. Ingat kan leutik baheula. Makanya banyak waktu-waktu kita anak-anak zaman dulu dipakai ngaji waktuna. Da eueuh YouTube, eueuh game, eueuh online, eueuh baheula mah. Ayeuna mah geus beak ku HP budak ayeuna mah. Bakal dinumbapana ge ngantek. Masa bodoh anak rek ngaji rek henteu maksa bodoh, nu penting aing sinetron teu katinggalin. Makana kabodohan anak dina ibadah lain dijieun ku batur, lolobana dijieun ku indung bapana kene. Banyak orang tua masa bodoh. Hati-hati, kalau anak kita dibiarkan bodoh nggak ngerti agama, jangan di akhirat nanti anak ngugusur orang tuanya ke neraka. Di dunia lagi geus karasa. Loba enak kolot nyeri hati ku anak, bener tuh. Banyak orang tua sakit hati sama anak sekarang. Sopan santun udah nggak ada anak sekarang. Dulu kalau nyuruh anak nyanyi ka dia pamberikan cabai tomat ka warungnya marek nyambel betul mata tanya indit budak ka warung lumpang
Jangan dia pangmelikan bako daun kaung jeung tahpir abah rek ngaroko bako daun kaung baheula. Indit budak kawaru. Sok nitah budak ayeuna ngalawan. Yang beliin rokok Samsung cepetin. Bapak mau ngerokok malah ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Jauh teuing Pak kawaruna jauh teuing Pak. Nitah nu sejen Pak. Soalnya rek ulin ka Jatiluhur budak geus tungguan di jalan make motor Pak. Sorry nya Pak nya. Bapana molotot. Cing bapana nyahoki mah dicekek ti orok ieu budak. Banyak orang tua sakit hati. Baheula rek kaliwatan indung bapak jalan pantau ka imah kahalangan emak bapak keur diuk bebeja mak pak geser calikna abdi bade ngaliwat bisi kadupak nikmat hate indung bapak ningali akhlak mulia budak eta nu kitu anak urang gitu teu ngaliwat ayeuna indungna jajalaneun main seret mereka nyungsep indung bapak ngagoler di tengah imah dia lengkahan serak buat jeleng ngalengkah kagok nincak beuheung bapak ini tik anak juri juga nih geus nincak beuheung bapana lain menta hampura molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung Aisyahnya tuh jeung pindang karena huntu jadi bokap datang emak nyokap datang nenek nyokep terajol akina nyakop tuh kita bahasa jurik di mana loba kolot nyari hati ku anak baheula mah didikan agama kuat sabab naon indung bapana rajin ngawauhkeun Allah Rasul ka anakna tina pangkuan kene bari ngahuapan indung baheula mah ngahuapan anak kapan digegel heula dibeuweung baheula mah ku indung dawuh blender sing soleh bager oh Allah ngobrol sama bayi begitu orang tua dulu Allah ya Rasulullah sing soleh bager oh lapar deh makanya banyak penelitian kenapa anak dulu banyak nurut sama emak sebab anak-anak dulu banyak memakan ludah emak jadi nurut akhirnya lo bantu nurut padahal udah ngadar ciduh indung ya saya blender colok kena listrik pencet terbubuk gua balikan ke budak gede mah seetik indung dah muter siga blender loba anak blender ya bener baheula mah indung teh nyaang mere asik anak 3 tahun 4 tahun masih asik air masa minggu budak borojol asik nges kan itu udah bikin ka sapi gede seetik jang kan dia coba anak sapi ayeuna dan ngadidik lah sapi hebatna indung baheula bari ngahuapan Allah ya Rasulullah oh yang bobo bager kasep ayo bobo astagfirullah rabbal baraya hebat indung menang ganjaran maca istighfar anakna damai hatena sabab rekaman kalimat zikrullah asup tina ceuli kana hate anak kitu bu aya ngayun budak teh mau ditimang-timang budak teh pararuguh mang katimang-timang anak juri bapak anak juri nah tidur mah ayun ayo ayun yo ente capek pagawean can beres itu mulur mah mulur jadi indungna nu kasurupan eta ayun mah ayo bareng ada hari Minggu kuturut aya ke kota nya budak rek sare di bare lagu eta atuh lain sare molotot mikirkeun lagu yang berapa minggu dari kulin ka kota jeung ayah dan batu asep dah lagu budak tapi eusina nitah ulin gak apa pakai lagu silakan tapi tolong kalimatnya ganti yang mendidik ibadah nah tidur ya mak ayun ya mak mau nyanyi nih dapat muludan kemarin ada lagu baru judulnya Hari Jumat pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan bagus pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis Pak Ud yang lagu tengah nita ulin kabudak teh
laguna nu nitah ibadah atuh. Pelangi-pelangi ganti mengaji, mengaji barokah jiwamu, marah pusing kacau hilang karenamu. Allah Maha Agung penuh kasih sayang, mengaji cinta Al-Quran. Itu tepuk tangan pan percis di TK. Ketua TK nanti datang bapakna, jang berem bapak ke boga lagu matematika dengan kenjang jeng jumlahkan jadi 2, lamun bisa ngaji engkana bisa ngadua itu kan lumayan matematika. 2 jumlahkan jadi 4, mun bisa ngadua ke bakal menang berkat lumayan. Budak lang warejak nayunan tahlilan terus. 4 jumlahkan jadi 8, mun loba berkat malah hese barang hakan lumayan. 8 jeung 8 jumlahkan 16 barang hakan pasti bakal awet beas lumayan. 16 jumlahkan 32, mun geus loba beas bisa merek kami toha alus. 32 jeung 32 jumlahkan 64 geus bager kami toha pamajikan bisa opat. Nah setuju bapak-bapak? Yes. Ibu-ibu setuju? Pasti. 2, siapa ya Rasulullah yang dapat syafaatmu, prioritas buat umatmu? Birrul walidain, orang-orang umat-umatku yang seneng nyenengin ibu dan bapaknya, ngemuliain mak bapaknya. Makanya ada ancaman Rasulullah al-aquli walidayih, jelema sok nganyerikeun hate indung bapa moal menang syafaat. Sok sanajan sholat 5 waktu fardu sunat tinggalin, haji umroh tiap tahun, puasa fardu sunat tinggalin, tapi di akhirat moal menang syafaat gara-gara eta jelema di dunia rajin ibadah tapi rajin nganyerikeun hate indung jeung bapa. Maot teu menang ridho indung bapana. Mudah-mudahan anak orang sing saroleh. Amin. Urang ge sing saroleh. Orang tua urang geus teu aya kiriman Fatihah, kiriman doa, insyaallah nyampe. Da eta mah urusan Allah. Leres? Nyampe jeung teu pasrahkeun ka Allah, Allah anu ngaturna kabeh. Mudah-mudahan sing jadi waladun sholihun yad'ullah. Jadi anak yang soleh yang tidak berhenti mendoakan orang tuanya. Dikala hidup dia nyenengi, dikala sudah wafat dia pun menyenengin orang tuanya yang di alam barzah. Dengan apa? Dengan amal-amal solehnya dan doa-doanya yang selalu disampaikan oleh anaknya kepada orang tuanya. Mudah-mudahan orang tua kita yang udah nggak ada dijadikan ahli surga Allah, mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hapunten tidak segala kakirangan ya teu selami ya teu karasa ya ngari-ngari karena bujur ya. Besok saya masih ada acara, masih kemuludan ibu enjing banten ke daerah Baros Serang Banten. Apunten balik di ke Banten anu nyelap 2 di Banten hayang silih mulut baik bisa kata besok keun bae teu nanyakeun ge bisi hayangnya. Enggak di Kang Haji aya penter Kang Hajinya di Pleret daerah eta kita hilap deui. Mudah-mudahan we teu hilap. Aya dina catatanana mudah-mudahan tiasa ka ditu panjang yuswa. Amin ya Allah. Masih kene sampai akhir Selimulut Jumadil Awal nyambung Rajab Sya'ban. Libur-libur sapoe deui ka puasa. Munggah ngahaja eta diprekeun aing capek dalem robot. Loba nu maksa geus istirahatna di abdi eusian eta leunah wae. Atuh indit-indit wae mah keukeuh lain istirahat. Ngarayuna teu pisahan gitu. Eta dipikeun da nyaah. Kumpul kerjaan pesantren doakeun bae. Amin ya Allah. Enak tos lantai 2 pesantren. Alhamdulillah. Ya bade naik ke lantai 3 sing digampangkeun rezeki. Amin ya Allah. Atuh urang dieu kene boga cita-cita can dikabul ku Allah sing buru-buru dikabul. Amin. Anak-anak turunan urang sing saleh soleha. Kalau ada yang lagi pesantren hasil ilmu yang bermanfaat, mampu mengangkat derajat orang tuanya fid dunya wal akhirah. Beres lebaran ta Sawal saminggu Brunei Darussalam. Lamun aya nu ngondang
lamun anu ngondang jadi eueuh mah sare di imah rek naon aing ka Brunei eueuh nu wau ngadon nyasar aing di ditu nu sare nyahwanan ujug-ujug ka ditu eueuh nu wau ngahuleng aing mending sare mun aya nu ngondang mun ibu-ibu ngahuleng anu gogodeg wae ka Brunei asa mubarok mun aya nu ngondang ibu-ibu sing istiqomah ya sabab pengajian lamun teu ditulungan ku ibu-ibu Pak maaf pareum paling semangat ibu-ibu lain muji hareupeunana lain tak kuring lamun ngondang pengajian di Cikampek tara loba ngondang bapak-bapak nyah ondangan sebarkan 100 nu tang 5an aki-aki kabeh 4 molor nu hiji batu matahan karpet yang di majelis mending ngondang ibu-ibu tanya undangan cukup 2 undangan ke 2 desa nu datang 200.000 bisa datang ibu-ibu ngan olok kejo tekao ngasongkeun kadaharan teu ngitung menit detik ge beak jeung piring-piring ala leungit lamun nyuguhan bapak-bapak awet ih tingali bapak-bapak mah cawu jeruk awet kalarieu modus eta teh nempo batur meleng cawu leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak saok teu percaya kodokna kantong calana bapak-bapak pasti aya cawu tong ka mana-mana atuh mikir mah cawu raja doakan ibu sing istiqomah ya barokah hutang sing lanunas nah nu kenceng amin apa gede eta hutang bab hutang pasti amin leungeun keur kieu langsung amin beda eta leungeun kredit anu karenten wae mudah-mudahan sing buru-buru eureun riba haram lamun jadi daging jadi getih tina duit renten hati-hati maut teu kaburu tobat maka di akhirat isi perutnya diganti oleh Allah dengan api neraka mending tobat dari sekarang mudah-mudahan ada manfaatna sakitu bae mudah-mudahan sekali dipanjang yuswa sehat walafiat berkah rezeki buat bekal ibadah hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.